Halo, assalamualaikum Bunda. Hari ini aku mau ngasih tahu ya Bun, obat flu dan batuk untuk bayi yang baru lahir tanpa diminum ya. Mungkin kalau bayi yang baru lahir kan kasihan kalau minum obat atau enggak dia belum pandai menelan obat ya kan. Ini adalah salah satu cara yang rekomen banget ya Bunda untuk bayi yang flu dan batuk tanpa harus diminum ya. Bahannya cuma kencur kok, gampang banget. Apalagi kalau Bunda lagi menyusui ya, bagus banget obat kencur ini. Pertama kita kupas kencurnya dulu ya Bunda. Kita ambil satu ruas aja ya Bunda, karena kan untuk bayi baru lahir, jadi kecil aja udah cukup kok. Nah, ini setelah dikupas dan dicuci ya Bunda. Setelah itu Bunda kunyah ini kencurnya. Setelah dikunyah, Bunda tempelkan ke ubun-ubun si kecil ya Bunda. Seperti ini. Ini akan meredakan tenggorokan si bayi ya Bunda, si kecil. Juga bisa menghilangkan batuk tanpa diminum, hanya meletakkan di ubun-ubun si kecil aja Bun. Seperti ini ya Bun. Dan air kunyahannya itu Bunda telan ya. Kalau ibunda lagi menyusui, si kecil akan minum dari air susu. Jadi kalau dia masuk angin, batuk atau flu bisa sembuh ya Bunda. Semoga bermanfaat ya Bunda. Jangan lupa subscribe